Su voz no cantaba, lloraba. Era una herida abierta hecha canción, un eco de amor, alcohol y soledad. Chabela Vargas no fue solo una intérprete, fue una fuerza indomable, una mujer que rompió las reglas del género, de la moral y del amor. En un mundo donde las mujeres susurraban, ella gritó su verdad con una guitarra y un cigarro entre los dedos. Vestida con poncho, mirada desafiante y alma rota, transformó el dolor en arte. Sus rancheras no hablaban de nostalgia, sino de supervivencia. Cantaba para los que amaban sin permiso, para los que vivían para olvidar, para los que vivían sin miedo a ser juzgados. En cada escenario, Chabela no interpretaba canciones, las desangraba. Amiga de poetas, musa de artistas, amante de mujeres y enemiga de las etiquetas, su vida fue una rebelión constante contra todo lo establecido. La sociedad la llamó escandalosa, los hombres la temieron y las mujeres, muchas en secreto, la admiraron. Detrás de su voz rasposa y su mirada cansada, se escondía una historia marcada por el abandono, la pasión y el deseo de libertad. Chabela fue fuego en una época de hielo, una mujer que eligió ser leyenda antes que ser obediente. Pero su vida también fue una caída constante, del amor al olvido, de la gloria al abismo, del silencio a la resurrección. Porque Chabela Vargas, la mujer que nunca pidió perdón, murió cantando su verdad, que solo los valientes aman de verdad. Esta es la historia de la mujer que transformó su dolor en canto, su rebeldía en arte y su nombre en eternidad. Isabel Vargas Lizano, conocida para siempre como Chabela Vargas, nació el 17 de abril de 1919 en San Joaquín de Flores, Costa Rica. Desde su infancia, el destino pareció desafiarla. Sufrió poliomielitis, fue marginada por su aspecto y por su carácter rebelde. Su familia, avergonzada por su comportamiento y su forma de ser, la apartó del núcleo familiar. Pero aquella niña que pasaba los días observando el cielo con una mezcla de tristeza y desafío, ya tenía dentro una voz que no pertenecía a nadie más. A los 14 años, cansada de una vida que no la comprendía, escapó de su hogar y cruzó sola la frontera hacia México. Llegó sin dinero, sin contactos y con el alma llena de heridas, pero también de una valentía feroz. México se convertiría en su verdadera patria y ella, con el tiempo, en uno de sus símbolos más auténticos. En las calles de la Ciudad de México de los años 30, una joven flaca y silenciosa comenzó a cantar en bares, tabernas y cantinas. Era una época en la que las mujeres no cantaban rancheras, eso era terreno de hombres. Pero Chabela no pedía permiso. Subía al escenario vestida con pantalones, poncho y sin maquillaje. Fumaba, bebía tequila directamente de la botella y cantaba como si cada verso le arrancara un pedazo del alma. Su voz era distinta, casi herida. No tenía el virtuosismo de los cantantes formales, pero poseía algo más poderoso: verdad. Cada palabra parecía vivida, cada nota una confesión. Los compositores la escuchaban con asombro. José Alfredo Jiménez, el más grande autor de rancheras, se convirtió en su amigo y cómplice. Él escribió para los hombres que amaban demasiado. Ella cantó para las mujeres que se atrevían a hacerlo. Con el tiempo, su fama creció en los círculos bohemios de la capital. Se volvió un personaje de leyenda entre artistas, escritores y diplomáticos. Su casa se llenaba de tequila, guitarras y conversaciones infinitas. Fue amiga cercana de Diego Rivera y Frida Kahlo, y muchos aseguran que entre ambas mujeres existió algo más que amistad. Frida, enferma y melancólica, encontraba en la voz de Chabela un espejo de su propio dolor. Chabela, enamorada de lo imposible, encontraba en Frida su inspiración más profunda. En los años 50 y 60, Chabela Vargas comenzó a grabar sus primeros discos y su voz rasgada conquistó un público que no sabía cómo clasificarla. Era demasiado honesta para el entretenimiento, demasiado libre para el sistema, demasiado intensa para los escenarios convencionales. Cuando la escuchaban, muchos se incomodaban. No cantaba para agradar, sino para desnudarse. Pero su rebeldía no solo era artística. En una época donde la homosexualidad era un tabú, Chabela vivió abiertamente su amor por las mujeres. No lo declaraba,
simplemente lo mostraba. Su manera de vestir, de hablar, de vivir, desafiaba todo lo que la sociedad esperaba de una mujer. Se convirtió en un símbolo de libertad sin necesidad de banderas. Sin embargo, la vida bohemia y la soledad que la acompañaban tenían un precio. El alcohol se convirtió en su refugio y su condena. Bebía para olvidar, pero también para recordar. Su relación con el tequila era tan intensa como sus canciones: amor, exceso y ruina. Aún así, Chabela nunca se rindió. Con el paso de los años, se volvió parte de la historia del México profundo, esa que se canta con el corazón roto y los ojos enrojecidos. Era la voz de los que amaban sin esperanza, de los que sobrevivían sin miedo. Hasta ese momento, su vida era una mezcla de gloria y autodestrucción. Era la cantante que hacía llorar a los hombres más duros, la mujer que rompía corazones y botellas con la misma fuerza. Pero su historia todavía guardaba su parte más oscura: los años del silencio, del exilio y de la caída antes de su renacimiento final. Durante las décadas de 1950 y 1960, Chabela Vargas se consolidó como una figura única en la música mexicana. Su presencia en el escenario era hipnótica, sin orquesta, sin adornos, solo su voz, una guitarra y un silencio cómplice del público. Cuando cantaba, el tiempo parecía detenerse. Sus interpretaciones de temas como Macorina, La Llorona y Piensa en mí no eran simples canciones, eran confesiones de vida, gritos del alba. Su fama creció lentamente, de boca en boca, en los rincones bohemios de la Ciudad de México. Poetas, pintores y escritores acudían a escucharla porque nadie cantaba como ella. José Alfredo Jiménez, su gran amigo, solía decir: «Cuando Chabela canta mis canciones, me las creo de nuevo». Ambos compartían noches infinitas de tequila, risas y lágrimas. En esos encuentros nacieron historias que hoy son parte del mito de la música mexicana. Pero detrás del aplauso, la gloria comenzaba a resquebrajarse. Chabela llevaba dentro una tristeza profunda, una sensación constante de desarraigo. Era una extranjera en su propio cuerpo, una mujer que no encajaba ni en los escenarios ni en la sociedad. Su rebeldía, admirada por unos, la marginaba de los circuitos comerciales, y su alcoholismo, cada vez más destructivo, comenzó a devorarla lentamente. En los años 70, el público empezó a olvidarla. Las modas cambiaron, los empresarios ya no la contrataban y los amigos que alguna vez llenaron su casa desaparecieron. México, el país que ella amaba con devoción, parecía darle la espalda. Chabela cayó en el abismo del silencio y la soledad. Durante más de una década vivió casi en el anonimato, sin dinero, sin escenarios y sin voz. Dormía en hoteles baratos o en casas prestadas, sobreviviendo entre recuerdos y botellas vacías. Esa fue su caída, pero también fue su purificación. En la oscuridad más profunda, Chabela comprendió que no había nacido para complacer, sino para resistir. Abandonó el alcohol, se enfrentó a sus demonios y lentamente comenzó a reconstruirse. Su renacimiento llegó de manera inesperada. En los años 90, ya con más de 70 años, el cineasta español Pedro Almodóvar la escuchó cantar y quedó fascinado. Su voz, cargada de años y cicatrices, le parecía el eco de todas las mujeres que había amado. Almodóvar la invitó a España y la presentó al público europeo como una diosa renacida. De pronto, la mujer que México había olvidado era aclamada en Madrid, París y Buenos Aires. En los escenarios españoles, Chabela cantaba con una mezcla de sabiduría y dolor. Ya no buscaba fama ni reconocimiento, cantaba como si hablara con la muerte, con un tono de aceptación y desafío. Su voz, más ronca que nunca, conmovía hasta las lágrimas. El público no veía a una anciana, sino a una leyenda viva que había sobrevivido al infierno. Con el apoyo de Almodóvar y de músicos jóvenes, grabó nuevos discos, ofreció conciertos multitudinarios y recibió homenajes en todo el mundo. Su regreso no fue una nostalgia, sino una victoria, la prueba de que la autenticidad nunca muere. Sin embargo, el paso del tiempo no perdonaba. Su cuerpo estaba cansado, pero su espíritu seguía indómito. Continuó cantando hasta los 90 años, desafiando a la muerte en cada nota.
En su última etapa, sus conciertos se convirtieron en ceremonias. Con una copa de tequila al lado y su voz temblorosa, miraba al público y decía: «No vine a cantar, vine a decir verdades». El viaje de Chabela Vargas fue el de una mujer que lo perdió todo para encontrarse a sí misma. Su vida fue una canción sin final feliz, pero con una verdad absoluta: que quien se atreve a vivir sin miedo, nunca muere del todo. Debajo del mito de la mujer fuerte, debajo de la voz que parecía indestructible, Chabela Vargas escondía una soledad que la acompañó hasta el último día de su vida. Su rebeldía no fue un capricho, sino una defensa. Su dureza, una manera de sobrevivir en un mundo que nunca la aceptó del todo. La primera gran verdad de su vida fue la herida del abandono. Desde niña, Chabela fue rechazada por sus padres por ser diferente. No la abrazaron, no la protegieron, no la escucharon. Esa falta de amor se convirtió en un vacío que intentó llenar toda la vida con canciones, amantes y tequila. Cantaba sobre el amor con la intensidad de quien nunca lo tuvo por completo. En cada verso había un ruego escondido, una confesión disfrazada de orgullo. La segunda verdad fue su soledad elegida. Aunque siempre estuvo rodeada de admiradores, amigos y amantes, Chabela vivió sola la mayor parte de su vida. Decía que la soledad era su amante más fiel. En una entrevista, cuando le preguntaron si se arrepentía de no haber formado una familia, respondió: «Yo tuve una familia, mi guitarra, mi voz y mis dolores. Con eso tuve suficiente». El amor fue para ella un territorio sin refugio. Amó a varias mujeres, algunas en secreto, otras con valentía. Se enamoró de la pintora Frida Kahlo, a quien conoció en la Casa Azul, y su relación, entre lo espiritual y lo carnal, fue tan intensa como efímera. Después tuvo romances con artistas, poetas, mujeres casadas y anónimas. Pero ningún amor duró lo suficiente para salvarla del abismo. Cuando una relación terminaba, Chabela bebía, cantaba y se reía del destino. Pero sus ojos siempre delataban una tristeza profunda. Su mayor batalla fue contra sí misma. Durante décadas luchó contra el alcoholismo, un demonio que la consumía y a la vez la inspiraba. En las cantinas, el tequila se volvió su ritual, su anestesia, su refugio. Pero con el tiempo, el alcohol comenzó a robarle la voz, la salud y la memoria. Hubo noches en que cantó sin saber en qué ciudad estaba, y amaneció sola en hoteles olvidados, rodeada de botellas vacías. En los años 70, cuando su carrera parecía extinguida, tocó fondo. En uno de sus momentos más oscuros, un amigo la encontró al borde de la muerte, delirando en un cuarto vacío. Cuando despertó, juró dejar de beber. Lo cumplió, no por fe ni por miedo, sino por orgullo. Decía: «El día que el alcohol me venciera, dejaría de ser Chabela, y eso, mi amor, no lo iba a permitir». Esa decisión marcó el inicio de su segunda vida, pero su renacimiento no borró sus sombras. Cada vez que subía al escenario, su voz llevaba consigo las cicatrices de lo vivido. Cuando cantaba La Llorona, parecía hablarle a la muerte, su eterna compañera. En esos momentos, Chabela no actuaba, confesaba. Su relación con el tiempo fue el otro de sus misterios. Mientras otros artistas temían envejecer, ella se reía del espejo. «Los años no me pesan», decía, «los cargo como medallas». Y en efecto, su rostro arrugado, su cabello blanco y su cuerpo frágil se convirtieron en símbolo de resistencia. En su vejez, Chabela ya no buscaba aplausos, sino trascendencia. El clímax emocional de su vida llegó en los escenarios de España cuando cantó ante un público que la ovacionó de pie. Pedro Almodóvar lloraba en primera fila. Ella, con la voz temblorosa, dijo: «He venido desde muy lejos para decirles que aún estoy viva y que no me arrepiento de nada». Fue su confesión final. Cuando la muerte se acercó, Chabela no la temió, la esperaba. Decía que quería morir en México porque ahí había nacido su alma. En julio de 2012, a los 93 años, regresó desde España a Cuernavaca. Días después, pidió escuchar por última vez Volver, Volver. Sonrió y cerró los ojos. La verdad final de Chabela Vargas fue que nunca fue una mártir, ni una víctima. Fue una mujer que eligió el dolor antes que la mentira, la libertad antes que la comodidad, la verdad antes que la hipocresía.
Y por eso, aún en su muerte, su voz siguió viva, rasgada, imperfecta, pero inmortal. Desde la mirada de Fama MX, la historia de Chabela Vargas es una de las más honestas y desgarradoras que ha dado la música latinoamericana. Su vida fue una canción sin maquillaje, una declaración de guerra contra los prejuicios, el miedo y la hipocresía. Chabela no cantó para complacer, cantó para sobrevivir. En una época en la que las mujeres estaban condenadas al silencio, ella eligió la guitarra como su voz y el escenario como su trinchera. Su estilo, despojado de adornos y lleno de crudeza, redefinió la manera de entender la música ranchera. Mientras los mariachis llenaban los escenarios con ruido y brillo, Chabela se presentaba sola, bajo una luz tenue, y con apenas 2 acordes lograba estremecer a todos. Su interpretación no buscaba la perfección, sino la verdad. En su voz rota vivían todas las derrotas, todos los amores imposibles y todas las noches de soledad. Cada canción era un espejo de su vida, una confesión pública que solo los valientes se atrevían a escuchar. Por eso sus versiones de La Llorona, Macorina o Somos siguen siendo insuperables, porque nadie más se atrevió a sentirlas como ella. Pero su valor no se limitó a lo artístico. Chabela fue una pionera de la libertad personal y sexual, en un país profundamente conservador. Amó a mujeres en un tiempo en el que hacerlo significaba el exilio social. Nunca lo ocultó ni lo explicó. Simplemente vivió. Su existencia fue su manifiesto, su rebeldía, su venganza poética contra la doble moral. En Fama MX creemos que su legado no reside solo en su música, sino en su actitud. Chabela fue una mujer que convirtió su dolor en arte y su soledad en bandera. Su vida nos enseña que la autenticidad tiene un costo, pero también una recompensa, la inmortalidad. Cuando la escuchamos hoy sentimos que su voz nos atraviesa, porque no viene de la garganta sino del alma. Fue la encarnación de la frase que solía repetir: yo no vine a gustar, vine a decir lo que siento. Chabela Vargas representa a todos los que alguna vez fueron diferentes, a los que amaron en silencio, a los que resistieron sin esperanza. Su historia no se puede contar sin lágrimas, pero tampoco sin orgullo. En un mundo que cambia de ídolos con cada temporada, Chabela sigue siendo eterna, porque mientras existan corazones rotos y almas libres, su voz seguirá sonando en las cantinas, en los teatros y en el eco del desierto. Cuando Chabela Vargas murió el 5 de agosto de 2012, a los 93 años, México entero guardó silencio. No era solo una cantante la que se iba, sino una voz que había aprendido a gritar el dolor de todo un pueblo. Su partida fue tranquila, casi simbólica. Cerró los ojos en Cuernavaca, el lugar donde había encontrado su paz, y dejó tras de sí un eco que aún resuena en cada esquina donde alguien canta con el alma rota. Su funeral no fue un acto solemne, sino una celebración de vida. Decenas de artistas, amigos y admiradores llenaron Bellas Artes para despedirla entre aplausos, tequila y música. En el aire se respiraba algo más que tristeza. Se respiraba respeto, porque Chabela no murió derrotada, murió libre. Su legado es inmenso. Convirtió la música ranchera en una experiencia espiritual, arrancándole las máscaras al machismo y devolviéndole al corazón humano. Le dio voz a los marginados, a los que amaban diferente, a los que sufrían en silencio. Su forma de cantar cambió para siempre la manera en que el mundo escuchaba el dolor mexicano, sin adornos, sin mentiras, sin miedo. Pero Chabela también dejó algo más poderoso que su voz, un ejemplo. Vivió sin pedir permiso, amó sin pedir perdón, y fue fiel a sí misma hasta el final. En un mundo que exigía conformidad, ella eligió ser leyenda, y esa elección la hizo eterna. Hoy su nombre trasciende generaciones. Jóvenes artistas siguen versionando sus canciones. Escritores, cineastas y poetas la mencionan como símbolo de autenticidad. Pedro Almodóvar dijo alguna vez: Chabela no cantaba para el público, cantaba para el alma del universo. Y tenía razón, porque hay voces que no mueren, solo descansan. Y cada vez que alguien canta La Llorona con el corazón abierto, ahí está ella, fumando en la penumbra, mirando al cielo y sonriendo con su eterno desafío. Yo no vine a gustar, vine a decir la verdad.